Türkiye जिंदाबाद, पाकिस्तान तुर्की दोस्ती जिंदाबाद। Her zaman Pakistan'ı dost ve kardeş ülke olarak bildik ve bilmeye devam edeceğiz. We always know Pakistan is our friend and brother. Geçmişten gelen dostluğumuzun ilelebet sürmesi dileğiyle diyor. Bütün Pakistanlı kardeşlerimize selamlarımızı, saygılarımızı, hürmetlerimizi gönderiyoruz. Teşekkür ederim. We wish this brotherhood and friendship continue eternally, and we send our most grateful salutes to our brothers and sisters in Pakistan. This is a small token and you should now say thanks to Pakistani brothers. Bu sadece küçük bir duty. Bu bizim sorumluluğumuz. We are not doing it for anybody else. We are doing it for our own brothers and sisters. Biz bunu kimse için değil, kendi öz kardeşlerimiz ve erkek ve kız kardeşlerimiz için. And one thing more, that good times and bad times, the challenging times, İyi günde, kötü günde, zor anlarda they come from Allah. Allah'tan geliyor. And I am confident that inshallah, with your resilience, Eminim ki sizin kararlılığınızla, and with the help of brothers like us, inshallah, you will emerge stronger from this calamity. Small token of our love, affection, brotherhood and friendship. This is nothing, and this will continue. küçük bir işaret. Çok İnşallah. teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.